Mnafutari wa Sarkozy akaufikiri uke mwananyasi swaba ngudjo zilo aramba karina ulawa pvanu. Apvo nge amani zo imebana. Voilà. Ukaya, mwanadamu mwenzangu wa pewu. Mshenzi, o mshenzi. Ukaya, ene daraja, pvala hari Sarkozy, hafanywa menace de mort. Ene daraja, para pvala hari ngerengera mdru hitswa. Enge, ndo madao, ndo zamba, raza tuamba, wazamba ili wambe pvamukero. Kanga mdemande confrontation yangu mi naye. Parce que pvanu kwano toko shangazi, wafanya ma, watambua, sasa, odiabo, fierté, mana madeli, mana masaba uyamba. Daula ya haki. Hakika. Naam, naam, endelea, endelea. Shukran. Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi watukufu, wanama wa Komori, mdjundrao harimwa emasiwa yo mane, mdjundrao Ngazidja, Ndzuwani, Mwali, Maore, nano wana Komori watsambaliya harimwa zintsantsa, ngani mnikoni ze salamu za kisilamu nyontsi piya. Mnyezi Mungu yamnikeni rehma, Mnyezi Mungu yamnikeni réussite ndjema, Mnyezi Mungu yamnikeni maesha mema, Mnyezi Mungu yamnikeni santé, insha Allahu, heze baraka za Mnyezi Mungu, ne mitrume, ne malaika. Watukufu, watukufu, mwishe message inu apvasa. Mwono mwishe e message yatolwa ila djana ne daula ya mapvadjani. Mwono ndro ka izo nakado hamba, ngasina mwezi pvanu ndjamba ndrabo. Uka mi tsoda mwambiyani, eka tsidja pvanu ntsuamba ndrabo. Eka tsidja pvanu. Ntsudja nikaze mwana mandrabo, ntsudja ni invente ndrongo yo ndrabo. Nambe, ha? Ntsudja nide mndru, nide wandru. Non, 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 non. Mi tsuno hamba, ngandjo pvanu nambe za kweli. Edjo ka hanyonga na heye. Edjo kandze maravu yahe ya zimbe na zimbe. Edjo kandza kano siu na keno siu. Ha? Edjo ka handza mbani ngwandzo yani menace. Na ni menace. Mi alhamdulillah mi kado tsatsaya. Hama ndadungo tsatsaya. Ngamdjuwao mahala ndungo kaya. Ngamdjuwao zindziya ndungo pvira. Ha? Waniro ze message vocal wo no wana menace watutu. Watutu wahao. Ha? O kwatsudjuwa ka pvanu ngwa menace ndo. O kwatsudjuwa qui est négociateur. Ye pvanu ngwa menace ndo. Ine mana ka mi tsola mwekaya, eka tsidja pvanu, ntsudja nambe mba ndrabo. Tsina hamba ndrabo hata hata. Izo nakado amba tsa zinu zidja, uka tsizamba no zamba ukaya, baadhwi wahe daula ya ndrabo, ya mapvadjani, ya insulte, ha? Yo panga ndrabo wambe, baadhwi wahao, he yapvo wa attaquer Sarkozy, he yapvo wa menacer le ministre des Sports Sarkozy, baadhwi wahao, ngwadjo rengwa, ngwadjo rengwa wendo eshiliwa. Izo tsizamba harimwa message. Tsinda tsizamba harimwa 3 jours. Harimwa 3 jours ngwadjo rengwa, ngwadjo rengwa. Na pvo ze 3 jours zipviri, wapvehwa, ngapvo wapvehwa ze convocation ze ntsu izo. Convocation. Kwadja para ndo eshiliwa raha, sha ze 3 jours nahamba, ngwadjo upveshewa ze convocation. Ndizo wapveshewa ze convocation. Tsa zinu waretewa, ebala tsika mba ndrabo. Bakomo na mwone, ebala tsika mba ndrabo. Tsa izo wandiso waretewa mbapvi. Yapvo message inu ngadjo djaribe nuwo ndrondrondro, Bakomori mwelewe. Eza pviro suku wa djana Marseille, concernant Swabaha Assoumani. Ridje ripve nuwe mbeza wandru, cinq personnes, watsanu. Wadjo hishiliwa tsena ze ntsu zinu. Tsina vumba ze simu zahao. Sha ngandjo nesa les adresses. Les adresses zahao. Mahala wakontsiyo. Eka to walo Marseille. Nano wandru wao, ngwadjo djidjuwa. Ngwadjo djidjuwa ka, apvo mi nde kina bese, ye adresse iyo. Iho ndi ngo kaya. Ngapvo wadjo djidjuwa. Saba ngwa watsanu. Ngwa watsanu. Ngandjo dja nuwavumbwe pvanu batukufu. Tsizamba tsina vumba ze simu zahao. Tsina zivumbu. Iyo nde message ya pvili, ya handani. Ngandjo amba iyo nde ya pvili. Message ya handani djo dja pvanu batukufu ngandjo trende. Rirongowe en français. Ripvehe message djo ka fort à la communauté internationale. Salama mwanama mtukufu, papa Ayama, papa les enfants, nde mzeye papa, mon papa, wana ba micho do para mon papa. Ah, papa les enfants, hein? Nana mwanamshe wahangu, vice-présidente Zaujati, Hassani Zaujati, tsimwoneni wendji pvanu, papa Ayamu, ni, hein? Tsina 25 mai, Drogba Suka, Hafswat Hussein Mohamed, mwanamshe wahangu, Hamad Abdou, nganyi wendji pvanu, mi tsodo hamba, tsina shinda nimvumbe ninyi nyontsi pia. Watukufu. Wala tsimnikanize salamu nyontsi. Tsimnikanize salamu. Hussein Said, mtukufu. Donc, tsizamba, je m'adresserai à la communauté internationale en français. Iyo nde message ya handani. Message ya pvili. Nde problème inu ya Swabaha Assoumani. Tsizamba pvanu ngandjo djaribe nuwo ndrondrondro batukufu mwelewe. Eza pvira usiku wa djana Marseille. Ngono. Message ya raru. Ngaridjo pvira mbapvi rapidement, rapidement, harimwa uwade wahe variole de singe. Ngaridjo pvira mbapvi ntiti ba mwono, le ministre de l'Agriculture et porte-parole wahe gouvernement, nde lona e colonne vertébrale wahe ntsi, nde mzeye. Hangu ngaridjo amba kaya le deuxième fort wahe ntsi yahatru. Houmed Msaidié. Hazamba leo harimwa ye conseil des ministres, après aro harimwa ye conseil des ministres, ukaya ngapvo mndru mdzima sa parisiwa no uwade unu wahe variole de singe. Ngaridjo djaripvire mbapvi harimwa ye ka inu ridje rinike conseil, nidje nike conseil o wana Komori. Tsizamba, ngaridjo pvira rapidement. Message ya nne. Ngaridjo djarinike droit de réponse ola mshamfu, hangu ndjamba ndola mtsimba kufuru, ndola yatsona direction, ndola mdjufu moyo, ha? Yalola juzi, ngaridjo hudja cette fois-ci. Inu cas particulier. Katsu djumwambiani kasa ndjo kandjia ye dernier message inu amali ya juzi. Nganandzo bwana mamlo pvanu. Wandzani wangu, wanama, famiyi yahangu, mafani wahangu, wandru kwawonandza, wandru kwawohandza udweshiya politiki niyambao pvanu, wandru kwawohandza udweshiya eza kweli zo nambao pvanu, warohe pvanu. Hata ndjo timize politique, izo ndjo kamba na mtsoroha. Hama nde ya juzi. Ba ngandjo ka usiku wa leo, tsina humdjibu. Ngandjo pvira mbapvi nimdjibu. Sha surtout ngandjo ndjie famille yahahe. Cette fois-ci nde famille yahahe. Cette fois-ci, ngandjo ndjie famille yahahe. Emana ndjo kandjie famille yahahe za habari ndri. Emana ndri. Ngamdjuwa watukufu ka mimi négociateur. Mi kandza ndo ndjia famille. Mi kandza ndo ndjia famille, ndo ndjia wandru, ndo ndjia wadjomba, wadzadze. Iyo tsi nde système yahangu. Mi ndjia mndru wayi wayi. Uka rangu 2019, tsiparo ndeya e famille yahahe. Tsiparo famille yahahe, mdzadze wahahe, e mashemedji wahe, wadjomba wahahe, tsiparo wadeya. Sha pvo na wadeya, ile ka 2021, tsi 2019, ila 2021. Yapvo na wadeya, na wadeya, ba he ntsu ya pvili, ntsodjuwa tsitsaha swamaha. Si wadeya leo, pvo masihu, ile ka masihu, ntsodjuwa pvo tsi tsaha swamihi, e famille yahahe yontsi piya. Ye message, ye video ye Mwenyezi Mungu adjaaliya tsiparisa, harimwa ye page ya Comores Info, tsa inu pvanu. Ngandjo dja nitriye, mwishiye bo wa Komori. Mwishiye, eheli na e message iyo, eheli nizipvenuwawo, eheli nirongowawo, ukaya ngantso swamaha ye famille yahe mwandzashonga woyi. E message tsa inu ngamdjo hishiya pvanu. Bahi rangu yapvo, mimi négociateur, rangu yapvo. Rangu nade famille yahahe, ndjaparo ndjiya e famille yahahe tsena, ndjaparo ndjiya mdrume hawo, ndjaparo atovumbwa mdrume hawo, hata, hata. Sha rangu eheni sa tsungo ha pvanu, yetso ndo profiter, apvanu ye ndo nde famille yahangu, ye ndo nde mdzadze hangu, yo nde système yahahe, na mremarquer ndro, pvanu emana ndo mdzadze, e famille yahahe, hada mdzadze hangu, etsi mda mdzadze hondi. Yendi, ko yo 2020 tsamba tsitsaha swamaha. Yende, suwo iho yalola, pvanu e problème iho yalola, ngudjo kantsa ndo wamba ze ndrabo izo. Uka pvala ngudo nde famille yahangu, ngudo nde mdzadze hangu, ngudjo kantsa ndo wambiya ze ndrabo. Pva wo we kubali. Yapvo nde mana namba ka cette fois-ci, ngandjo ndja nindje famille yahahe. Ze, tous les membres de sa famille. Tsakana udja pvanu heni siku, ntsodo daza, ntsodo mdjiya yeye, bahi. Bahi yatsodo profiter ndja le daho lo hatru, le daho lo mitsongomani, le daho lo sandukuni ho nalaya, yatsodo ndje malaho yaye pvanu hantsi. Heni siku, akaradhi, cette fois-ci, pvala, ye luha yahatru, ye shikomori, shefu ba shidjaya cette fois-ci. Shefu ba shangu we sa shidjaya. Il faut cette fois-ci leo e famille yahahe wadjidjuwe usiku wa leo. Watukufu ntswandza ndo le tsakuyu. Ngarindjiyawo harimwa, ngandjiyo rapidement harimwa e président wahe daula, reni yadjadja message handani, rapidement, uka e président wahe daula, mwono ndo tsoyi pvanu harongowa, usiku wa juzi, très rapidement, président wahe daula Azali Assoumani, notre président, harongowa usiku wa juzi. Harongowa usiku wa juzi, harimwa ye conférence de Nippon Afrique. Aho djamba conférence du Japon et l'Afrique. Uka Aussi remercier le Japon dans sa contribution à nous aider à contrôler les frontières maritimes qui sont devenues un des fléaux de la piraterie maritime avec toutes les conséquences économiques. Moi, je pense que les deux vont ensemble, mais surtout, il va falloir qu'on fasse une priorité dans la formation des jeunes et l'offre. Très bien, écoutez, namwishiye pvo watukufu, namwishiye pvo izo amba we président yapvo watukufu. Les pouvoirs qui sont à la disposition des rapaces pour commettre ces actions très dangereuses que sont le terrorisme. Très bien. Ntsokandza nimwishiye pvo basi. Très bien, harimwa le suala ile président yahamba, ngantso rongowa mbapvi yapvo, ukaya hazamba ndro yapvo ukaya la jeunesse, harimwa ze ntsi za Afrique, ba he jeunesse, heni ntsi, e jeunesse yahe ntsi ila, ngwawo prioritaire. Uka kakaridja wasaidiya, rawatsasha likoli, ze université, hau rawatsasha wakabidi, hau wafanye hazi, wafanye ze hazi, ika karidja pasa ze ndrongoo izo, yapvo ngwadjo henda hata wake délinquant, wende hata wake dans le terrorisme, hazamba pvanu président ndo dans le terrorisme, donc yapvo narifanye hata rangaliye les jeunes, les jeunes africains. Donc, tsandza nindje mbapvi harimwa ye président wahe daula zapvira juzi, nezi mnadjaliye haswili ndo ndo ndene mdrumshe haya, Madame Première, Madame Ambari, mwono ndro kaya hafanya ndro apvo yahenda usa nda hadisi, nda yetsi zambo siku wa juzi, tsina dinziredjei, salama mwanama mtukufu, président wahe RDD, Sefa Kimradabi, salama nazi wendeleye, hende hadisi, nda yena trois hommes d'affaires, mwono wa i Monsieur NCD, Ahmed NCD, yalikezao ye Galawa Beach, haunana na Tunisie, ukaya ngwadjo henda, l'entrepreneur ya zamba ndo kaya, ngwadjo di investisse harumwa domaine za saya, surtout domaine énergétique, énergétique. Hauno tsena l'homme d'affaires, hauno djamba de directeur wa Toshiba Africa, ngamdjo Toshiba Africa, waungwa harimwa toute l'Afrique, harimwa zentsi za Afrique pia, ngwatsungwa investisse harimwa zentsi. Ngono, ukaya ye pvahe, hadisi nde ne président wahe daula, hata président wahe daula nda, hende hata hamnika puce, ukaya il est la bienvenue, harimwa ntsi yahatru, ye entreprise inu, Toshiba Africa, ngwawo la bienvenue harimwa ntsi yahatru, wadje wa investisse. Président wahe daula tsena mwono ndo ka, haunana tsena, nda yene président wahe PNUD, waunana tsena, concernant ze problèmes zindji zilo harimwa ntsi yahatru, harimwa l'exemple, harimwa Covid-19, harimwa problème yahe cyclone Kenneth, wahadisi yo tsena, wahadisi tsena programme économique, donc wahadisi nda yeye ne la chef wahe PNUD hunu Tunisie. Donc apvo yo rahema nkuyu, awe président yashinda ya dji déplacer nda ta Tunisie, yenda ona tous ces hommes d'affaires, tous ces entrepreneurs, concernant harimwa ntsi yahatru, wadoshelea, nana le djawabu, nane question yahe conférence yafanywa hunu Paris le 2 et le 3 décembre, ahadisi toujours nda yene chef wahe PNUD, ahadisi naye harimwa ye question iyo, ukaya ngendeleyawo, uka mitso ndo zamba te président wahe daula hazamba, ukaya, emana les entrepreneurs, o wandru waka harimwa conférence ila ya 2019, emana watsuka wasihi rangu 2019, ndo wade unu, ndo wade he Covid-19, yapvo wandisa 2019, iyo nde mana watsuka wasihi. Donc, apvo ngarashukuru yawe président wahe daula. Watukufu, ntswandza ndole tsakuyu. Premier message, tsi zamba ngani, je m'adresse à la communauté internationale. Je m'adresse en français. Mngwadjaliya tsandziha izo ndjoka uzamba pvanu, tsiyandziha pvanu, e lettre inu, une lettre que je m'adresse à la communauté internationale, watukufu. Alors, Madame, Messieurs, alors, lettre ouverte à la communauté internationale. Lettre ouverte à la communauté internationale. Madame, Messieurs, je m'adresse à la communauté internationale. Depuis notre indépendance en 75, notre pays subit successivement des coups d'État. Environ, depuis 75, il y a eu 21 coups d'État. Environ 21 coups d'État. Depuis 2019, après que le président Azali Assoumani a été élu démocratiquement, même si l'opposition comorienne conteste ces élections pour fraude, alors que eux-mêmes, cette opposition qui ont freiné, voire même saboté ces élections. L'opposition est aujourd'hui en voie de disparition. On ne voit pas cette opposition républicaine, mais une opposition qui met en ce moment du trouble public. Depuis 2019, l'opposition comorienne est la seule responsable de nos frères qui se sont tués en 2019 au camp Kadane et à Anjouan. On dénombre ainsi aujourd'hui cinq coups d'État perpétrés par l'opposition. Et toutes les preuves et les témoignages étaient ainsi dévoilés devant la communauté internationale. Le premier coup d'État, c'était en 2018 avec le référendum, où il y a eu un gendarme qui a été coupé le bras. D'autres opposants politiques qui étaient arrêtés comme Ahmed Barwane et puis des membres du parti Juwa étaient mis en prison pour un coup d'État. Deuxième coup d'État, c'était en 2019 avec l'ancien gouverneur Salami qui voulait renverser, qui a armé certains citoyens anjouanais qui les a armés contre le président Azali Assoumani. Pour ce fait, l'ancien gouverneur Docteur Salami a été arrêté et emprisonné. Troisième coup d'État, c'était en 2019 au camp Kadahan, où il y a eu au moins trois assassinats, dont les militaires Moutou et Abdou Salam, Abdou Salam et Moutou. Ça, c'est le troisième coup d'État. Perpétré par l'opposition, toujours par l'opposition. Quatrième coup d'État, quatrième coup d'État. C'était en 2020, à Anjouan, où ils ont essayé de tuer le président Azali Assoumani en mettant des mines dans des ponts, dans des ponts. Un coup d'État qui a été échoué grâce aux autorités comoriennes. Quatrième coup d'État, c'était en 2021 avec des soldats où on trouve un soldat algérien de nationalité algérienne et qui habitait en France, et qui habitait en France, à Marseille, où il a été manipulé par l'opposition pour aller renverser notre président Azali Assoumani. Cet homme a été contacté par l'opposition à Marseille. Ils se sont partis jusqu'à Mayotte et aussi grâce aux autorités comoriennes et françaises, ils ont échoué. Cinquième coup d'État, c'était en 2021 avec des soldats gabonais, où l'opposition a envoyé des fonds à des Gabonais et à l'ex-Zaïre, aujourd'hui qu'on appelle la République démocratique du Congo, Kinshasa, où l'opposition a envoyé de l'argent, où l'opposition a envoyé de l'argent, où l'opposition, avec ses militaires, ils ont acheté des armes. On les a vus dans les réseaux sociaux. L'un des activistes qui s'appelle Barouf nous a montré qu'effectivement, on voulait faire un coup d'État, un coup d'État. Il a avoué publiquement en montrant toutes ses armes. Malheureusement, ce coup d'État a été échoué grâce aux autorités comoriennes, encore une fois, et les autorités françaises, et certains de la société civile. Enfin, voilà, dernier coup d'État, c'était le dernier coup d'État, cinq coups d'État. Depuis 2019, il y a eu cinq coups d'État de l'opposition qui sont préparés. Des coups d'État, certains qui ont échoué, d'autres qui n'étaient pas encore programmés puisqu'ils étaient échoués aussi. Donc nous condamnons, nous condamnons l'opposition. L'opposition d'arrêter toute tentative de coup d'État. Wanama wanero ze message, inu nde vérité. Pvanu izo namba pvazinde za kweli, wanama wanero ze message no Messenger yangu pvanu. Ça, c'est la vérité. Toutes les épreuves y sont. Nos amis qui sont à Marseille, ils peuvent témoigner. Il y a tout, c'est eux qui nous disent. Et ça, c'est la vérité. Donc, s'il vous plaît, arrêtez de m'envoyer des messages sur mon Messenger. L'opposition d'arrêter toute tentative de coup d'État, de trouble d'ordre public, toute déstabilisation de notre pays. Le peuple comorien souhaite la paix et la stabilité et non à la violence. Et c'est la raison pour laquelle nous sommes hostiles. Quand je dis nous, le peuple comorien, la diaspora comorienne, nous sommes hostiles à toute déstabilisation pour notre pays. Je répète, nous voulons la paix. On veut la paix. Pour construire la paix. L'opposition comorienne qui sont en exil et tous les opposants politiques doivent rentrer au pays, au pays. afin de trouver une solution pour s'asseoir ensemble, pour trouver une solution pour notre pays, hein, et aller de l'avant pour notre pays. Donc c'est un message que je voulais dresser à la communauté internationale, que les îles Comores, c'est un pays de paix, c'est un pays de paix, et nous voulons la paix. Et l'opposition comorienne doit arrêter toute tentative de stabilisation. Toute tentative de stabilisation. Il faut stopper. Il faut arrêter ça. Merci, merci, merci beaucoup, messieurs, dames, merci. Ngaripvirao harimwa deuxième message. Deuxième message, watukufu. Zambo ka ngaridjo pvira harimwa ezapvira usiku wa djana harimwa emwanama Swabahu Asumani. Pvanu mana nakarongoa shifarantsa, ngandjo ka la communauté internationale ngwadjo she message inu, ngandjo ka hunu Farantsa, les autorités françaises ngwadjo hishe message inu. Pvanu iso ndambo kaya, pvanu iso mwambao, c'est dommage, pvanu iso mwambao, iso pvanu mwambao ngapvo dictature. Hama nde ule avocat wa hanyu dungo pvira, yendo harimwa zentsi yamba ngapvo dictature Komori, baada pvo si ngaridjo amba ngamwambo ndrabo, ngapvo amani harimwa yentsi. Nyinyi nanyi mtsungo utamsa djadja. Nyinyi nanyi mtsungo tsongo wananyi walwa wa hifa. Yapvo mtsu nambo kaya, izo mdjo hamba ngatsidjo do contre nyi, yapvo ngasi sawa. C'est dommage mtsokubali radja rakantsi pvadzima, rakantsi pvadzima, ha? Rashawiri harimwa entsi yahatru, ratsaha solution sontsi raka pvadzima, ratsaha amani harimwa yentsi. C'est dommage. Yapvo ngamdjo ka horike hunu heli rudo remana hata ridjo le 2024. Azali ake yapvo rike pva rudo remana hata ridjo le 2030. Yapvo ya perdre ndo. Qui perd ? Yapvo perdre ndo. Hein ? Non, non, ilo swala, ndo pve perdre. Mimi mwe négociateur, ngamina mbapvanu na zingara. Mimi mwe. Uka ngaramina we projet wa, ze projet zahe président wahe daula. Ngasi derrière yahe président wahe daula. Omwe, mi ngami tsapia pvanu. Yewe mndru hama Swabahu Asumani. Hein ? Mndru hama Hadji Mbae Swalihi. Bo Hadji Mbae Swalihi ngadjo amba wenga mndru wahe UPDC. Ushimbisha harumwa UPDC. Hein ? Mndru hama nde mwana mapvahe Sultan Abdillahi Marseille. Ngamdjo amba nyinyi mzingara ndapvi? Ngamdéfendre ndo. Nda wanu warenge ntsatu, nda wanu wa maopoza watawa wadja watsasa hunu, watsungwa nambwa ze canapé zilo hunu, ndawo. Wo ndo wo mwa défendre wo. Ya unambo ka c'est dommage. Ha? Ngarindjiyao tsi zamba harimwa ye message ya pvili ni ya Swabahu. Muyono pvanu, sha nandzo mwishe mbapvi ntsintsi. Mbapvi ntsintsi, oyi yaka, oyi, ndo mwisizo ni pvanu, oyi zambo pvanu. Na mwishe watukufu. Mbapvi ntsintsi, ndo, na mwishe wu rangu. Ndo basi, ntsintsi mwishe wu. Écoutez tous ces menaces. Na mwishe ze menaces izo. Na mwishe yapvo tsena watukufu, na mwishe. Na mwishe menace afanywa yapvo. Na mndru yadja hunu. Mndru yamba kutso Marseille. Surtout Sarkozy. Voilà. Ntsukandza mwishe le suala ilo. Na mwishe le suala linu. Zina zila menace mndru ngwambilwa kaya na mfanya, na mfe gafe izo mndru ngohamba. Bo Swabahu. Parce que djana pvo mwakarongoa mzamba ndro kaya. Si karidja menacer le ministre de l'éducation, des sports, Djafari Sarkozy, karidja menacer. Sha zinu, badi mana yaka traduire vidéo, bo Swabahu yaka traduire vidéo, hatso traduire heli mwakarongoa, e makalima madziro mwakayamba, e heli mwakaudeya, surtout mwaka menacer. Zinu esa pvadjo ka traduire, traducteur yanda ngu traduire vidéo tsena, badi pvanu inu menace yakahamba. Uka nyi ma politiciens wahatru, madhwamana wentsi yahatru mwedja hunu, ngaridjo muwani, ngaridjo muwani, ngaridjo mwenesani, izo menace, izo nizo nyi mtsohelewa kamtsufanya tasi makalima mwambawo, bo Swabahu. Izo yahamba woyi, ça c'est grave. Tsuwo Swabahu watukufu hende hazi, hakoma, haka ho commissariat ya Marseille. Hafanya lera zindji iho. Haheshilwa iho. Ngamdjoka Swabahu ya. Kapvo ya roha, kana hambe zapvira harimwa e garde à vue yahahe, kana hambe za kweli, ane kana hamba, yo sûr, sha ngaridjuwa bo swababu aka garde à vue. Hundrwa urongwa za empreintes zahaho, des empreintes. Hupvimwa, hurengwa she hitswa tsena, droite, gauche. Piya humalani piya. Kudjafanya lera ndzima. Na pvo ka ufanya lera zindji heli yo, ufanya lera zindji, rangu commissariat, yapvo ufanya ze ndrongoo izo piya. Tous les empreintes ndizo nahamba. Hupvimwa, hufanywa djau, ze ndrongoo piya ufanyiwa. Haridi tsena, hukazwa ma questions. Ha, ye ulanda hupvi, ye ntsi yaho nda ipvi, ye hudjadje hunu Farantsa, ye mbaba haho ndo, ye mdzadze haho ndo, ye hudja hunu dje, ha? Ye ze papiers français uzundru dje, izo piya hupazwa questions, tas de questions. E ngofanya hazi nda hu, izo piya ukaziwa. Bo swabahu. Hurudi tsena. Hurudi tsena. Hwambilwa. Ewe kantsina hupvi hunu Marseille. Ohanyu nda hu. C'est quoi ton travail? Izo piya hwambilwa bo swabahu. Na pvo ngodjoka yo danger. Harimwa woyo bo swabahu. C'est très dangereux. Parce que pvala, la police française, owaka interroger, hesa hwafishiwa ukate un homme dangereux, kudjakazi waka we terroriste, hama nda pvo ndungwa mbo kaba nungo, wandru wadungo para ka we terroriste, non, non, ukazi wakate un homme dangereux. Na izo nde za kweli. Ye video wafanya, e mwanama yaka hitraduise yapvo, kadjamba ndrabo, isa mummenase, mwenda ta, mkandza muwe Sarkozy, mkandza mumuwe yafe. Na zila c'est grave. Yapvo, t'es un homme dangereux. Yapvo, isa wafishiwa que t'es un homme, t'es quelqu'un de très dangereux, il faut faire attention. Na yo, c'est très grave, bo swabahu. C'est très, très grave pour toi, mon frère. Mwana. Izo nde zatsohundra za handani. Yezi ntsi ndo zamba bo swabahu. Ngodjo kodjo na menu kwenda na pvaha. Ndjambia ka ngodjo ende washiliwa. Tsi ndo tsohambiazo, ngasina panza di djirani. Ngodjo ende washiliwa. Etsa wohenda. Etsa madrabo. Tsa madrabo bo swabahu. Tsa zinu. Tsi zamba ngapvo wandru watsanu tsena wadjo kanda wishiliwa. Wandru watsanu watukufu. Wandru watsanu. Tsina vumbua ze simu zahao sha ngamdjo vumbua quelques adresses ngwadjo djidjuwa, hau walo Marseille ngwadjo djuwa wandru wao. Ngwadjo djuwa wandru wao. Ye ntsu Sarkozy yaka hunu watukufu, radja sa Komori, ile ika samedi. E samedi à midi. De samedi, e ntsu ya pvili Sarkozy hatsopashia, Sarkozy hatsopashia hasi Komori. Bahe samedi à midi, haonana nde ino wandru wahe daula ya mabadjani. Baadhwi de ma traîtres, ha? De ma infiltrés, wahe daula ya mabadjani, wonana, wallahi, mi ngamlapvo pvanu, parce que wandru watso sema négociateur wena ndrabo. Ngamlapvo pvanu le suala ilo, wallahi na Mwenyezi Mungu, ngamlapvo. Apvo mi tsu madrabo hata, zamba tsina madrabo, wa Komori, tsina madrabo. À midi, des traîtres. Ngono, wandru wahe daula ya mabadjani, wende wonana Sarkozy, wawambia o wandru wakatali fidjo lila, wawambia o wandru wakamenase pvala. Sarkozy harongoa wandru wala, wende waporte plainte. Wende mana swabahu hesa yarengwa. Ngono, wende wavumbua mndru wa handani, ukaya, ye ukaya, ha, na pvwesa Sarkozy yakaonana nao watukufu, waka harimwa l'hôtel Mercure. L'hôtel Mercure, Marseille. Ha? Ye mndru wa handani yavumbulwa yapvo, ye ukaya ho bâtiment C3. Bâtiment C3, harimwa ye rue Jean Jaurès. Bâtiment C3. Ye mndru wa eka na papier. Katsina papier, ye mndru wa hala harimwa le bavu lahe Mbadjini, harimwa mdji mtukufu wa Fumbuni. Harimwa mdji mtukufu wa Fumbuni. Wakati na papier, na pvo, ngodjo isa djo enda yeshiliwa, isa djo enda yeshiliwa, yo ngedjo ka grave. Mndru tsawa ta kusina papier, udjo enda wa interrogiwa, woneka pvanu we mndru wa hila, we mndru wa terroriste, idjo kirwambe we mndru wa terroriste. Ngono, apvo yo danger pour toi. Izo kutsufikiri, izo nyi kamtsufikiri nyi mlo Marseille. Ze hila mlo nizo, e mabaya mlo nayo, izo kamtsufikiri hata. Izo kamtsufikiri. Donc, apvo wende wa handani, nduwo, yala le bavu, yala harimwa mdji mtukufu, nde le bavu lahe Mbadjini, harimwa mdji mtukufu wa Fumbuni. Ye kantsi harimwa bâtiment C3. Apvo ngudjo djidjuwa. Ha? Ye wa pvili tsena. Ye ukaya harimwa ye bâtiment A12. A12, harimwa Philippe Piat. Harimwa ye rue Philippe Piat. Bâtiment C12. Ayi, A12. Harimwa ye rue Philippe Piat. Wo ndo wandru wadjo kanda wishilwa ze ntsu zidjao. Nde ze ntsu zidjao, ngamdjo wishilwa ngwadjo parwa, ha mdzima, ha mdzima. No ka heni mdzima pvo djo parwa, na undre kilo yadje pvanu, ha maswabahu, yadje yazidénoncer ka kweli mi tsika gendarmerie, tsende tsishiliwa. Ngwano, mdru nake courageux, yafanya maswabahu. Esa ngwadjo paro ba Komori, izo nde za kweli, ngwadjo paro ha mdzima. Ngwadjo paro ha mdzima, wendo wadjeleze. Ha? E wararu tsena watukufu. E wararu wo yekana hadoka, yerekana Marseille, ye hadjiri nyumba, hakaya pvo pendant 6 mois, pendant 6 mois, harantsi nyumba ila, harenge ze la clé, hatowa boîte à lettres, hendzahe. Yo nde hazaloni yo uwo. Uwo nde hazaloni yo uwo. Yetso adjiri nyumba, haluwe nyumba, habaki apvo 6 mois, e 6 mois epvira, harenge ze la clé zahe nyumba ila, hatowa boîte à lettres hendzahe. Wo tsena, wo nde kina djukana ishili wo tsena. Yapvo namdjutsi zamba, ye mndru akamdénoncer, uwo mndru, uwo wandru ndanyi, uwo wandru ndanyi wanyi wanu watsona Sarkozy samedi à midi, tsi zamba à midi ye samedi. Wandru wahe daula mabadjani, wandru ndanyi mlo pvadzima, watsohenda wamfitinini. Kamtsi wana kata tsanyi, ngamtsi ngodji fitina. Ukapva mi, ihende mana kamisuna bo kaya, bwana yinu, kena henda. Yo nde za kweli, kena paro henda. Tant que nganyi ma traîtres, walo pvo hari yapvo. Mafitina walo pvo hari yapvo. Yapvo bwana nyi djo ndadje. Namdjipoze question. Ye zinu tsi zidjuwadje zinu nizambo pvanu. No izo ndo djo, izo, zinde djo hudja zintsu zidjao. Yapvo nambo kaya, nambo kaya. Nanda nambo kaya, ngamdjo zingarwa, mwene mwashiliwa ngasina mwezi pvanu. Ha, ye zila tsi zidjuwadje. No, na pvo ndanyi wanyi ndanyi tsungo zamba, ndanyi wanyi wanyi. Yapvo nde mana nambo kaya bwana ye hanyu kena henda mbapvi hanyu. Président wahe daula Azali Assoumani, yetso do zamba kapvatsi pvo pvira. Namkera dhiba kapvatsi pvo pvira. Hazamba harimwa message Ndzuwani. Kana mkera dhi djerika ntsi pvadzima, baba ni ntsi inu, inu yatru sontsi, inu yatru sontsi pia. Na mdjerika ntsi ritwale ntsi inu, ba inu yatru sontsi pia. Na mdje. Baba na pvasa kapvatsi pvo pvira. Pvale président pvo yambe le kauli lila kapvatsi pvo pvira. Yapvo ngudjuwe mana. Kapvo izo nde za kweli. Heya pvo ya unawo hunu Marseille, hunu Farantsa, harimwa diaspora kangena wandru wahahe, wendji wendji walo pvanu, warengo ze information wapveha. Ndrongo zindji, yende mana mbole suala ilo, kapvatsi pvo pvira. Hena mndru narenge ze responsabilité zahahe. Hena mndru narenge sécurité yahahe, nda pvale président. Eka nde heli iyo, eka ndidjo namba pvanu, apvo nakarongoa en français, mwandzo mwafanye ze coup d'État, mwandzo mwafanye msadjadja, mwandzo mwa déstabiliser yentsi. Bahi, e président wahe daula hazamba ndro. E président wahe daula Azali Assoumani hazamba ndro. Hena mndru. Heli mwakandza mnifanye coup d'État harimwa ze mini zila bo madéputés. Bahi, wala tsi ma étrangers, wala tsi ma Africains, sha wala wana Komori hama ndasi. Wala wana Komori hama ndasi wakandza wadje wanifanye coup d'État, bahi, namrongoze wana hanyu ka. Mndru narenge sécurité yahahe. Mndru narenge ze responsabilité zahahe. Katsudjulo redjei pvale président wahe daula. Kadjamba ndrabo. Mwana mafaki mrada ba tsudo zamba hali tso ya tandjia pvanu zamba pvanu tsuwo. Hado zamba makati hala harimwa ze page za média, surtout harimwa Comores Info. Pvala kadjo do mba ndrabo faki mrada. Ukanga pvo plus de 30%, 30% sont des infiltrés. Zila nde za kweli. Ha? Mndru wasaya bo watukufu. Mndru wasaya harimwa esa tsamba wo wane. E wasa tsena. Yefanya hazi harimwa MoneyGram, Marseille. Yefanya hazi harimwa MoneyGram, harimwa Marseille, harimwa ye rue yo parwa Maso. Yefanya hazi harimwa MoneyGram, Marseille. Yapvo wane. Ngaridjo kaza basi watsanu, nde mwanamshe wa Maître Said Larifou, ngamumdjuwa wo Marseille, apvo djamba nde, wo nde watsanu. Donc apvo, o watsanu wawo, ngamdjo hisha zentsu zidjao, ngwadjo enda wishiliwa pvao, hama swabaho. Wende wadje expliquer ze menaces wakafanya Sarkozy. Ngono. Wotsovu adabu wakafanya harimwa Sarkozy. No namdjuwa ndro kaya, le, wala, que ce soit Houmed Msaidié, le ministre de l'Agriculture, que ce soit Sarkozy, ministre des Sports, que ce soit le secrétaire général wahe gouvernement, docteur Daniel, que ce soit Belou, hein, que ce soit Béarifi, bahi mndru autorité udjo hunu Farantsa, yapvo namdjo kaho e Mfarantsa nde rengo ye sécurité yahahe. Wano, parce que esa mwadjo kala muwa Sarkozy, esa mwadjo kala muwa. Yapvo hunu Farantsa, les autres pays africains wadjo ona kaya, pvala Farantsa ngapvo dji terrorisme hula Farantsa. Pvala Farantsa kwatsu do sécuriser les politiciens. Ngwano, wadjo doka waharodja hunu. Yapvo e diplomasi, yapvo hunu Farantsa ngwadjo menya ye diplomasi yahawo. Ile mbe naka uwo hafiliha, haina mndru autorité yadjo dja, wa Komori udjo dja hunu, il faut wamrenge, wambiriliye, wamfanye sécurité yahahe, heya pvatsi djo dja hulwaya. Izo nyi kamtsudjuwa hata. Sha nde malapvizo mlo yapvo, nde mabaya, ndo utsovu adabu, nde ze menaces. Basi, basi, sha kamtsudjuwa mwiso. Ye mana pvanga mtsukamba. Ukata, hata wewe swabahu, ngami sûr ka ze ntsu zidjawo, ngodjo enda todaze. Esa hunikwa ze conseil, djana hunikwa ze conseil o gendarmerie. Hunikwa ze conseil. Na pvala Muhammad Saidi hazamba ndro, harimwa interview yinu, hazamba ndro Muhammad Saidi. Kapvana e mahakama, ngaridjo ndo mahakama. Haina mndru ngudjo ndo mahakama. Ya feni ngadjo enda hule. Yapvo namdjuwa kaya kamdjepva, bo swabahu. Wala tsi nde garde vie tsena, ngamre mweshile wa tsena, ho mahakama. Yapvo mtsipara mbeze mpara ola fundi, ola mbela raso mola, ye fundi ola mwikoni ola. No yamba hari ye avocat, mbeze mwapara, wa mndru amba ngandjuwa, wadjuwa mwaneni. Ye mpara ona la fundi ola, ola mwikoni ola, mpara mwona mbapvi hanu harimwa nkomba, mpara mwona, hafanya acte amana bo swabahu. Parce que wala ngwaona akili ngwadjuzi wafanyao, ngwako pvanu ndo mrumani na mwende mwafanye djau. Sha kwana hundri hamba pvahanu. Sha izo nizo mtsandza mwele bo swabahu kanga mndru shababa manda we, ndawe na Sultan Abdillahi, na mwana mwasiwa, kamtsuona kanga ngamrumilwao. Izo kamtsuona, bo swabahu. Kwano, apvo tsikandze nile suala linu kaya, ye daula ya Farantsa kwana kubali waone autorité comorienne yadje hunu, yadje yamenasewa halafu wadaze. Hau yadje yolwa halafu wadaze. Yo kwana kiri, parce que yo ngedjo ka faute diplomatique. Yo ngedjo ka faute diplomatique. Lende mana ka Sarkozy yapvo yashaka hamenasewa, les autorités françaises, walo Marseille, wapveze nde wamrengo pvanu yakaya, wende wamprotéger. Ayi, Kongo wa haratsu djolwaya. Djende mana ukaya, tsikandze nimwonese ukaya, les infiltrés, wende waona Sarkozy, wende watsomdénoncer ni wanyu wanyu. Les infiltrés walo Marseille. Na izo nde za kweli bo watukufu, ni bo watukufu. Izo nde za kweli. Ha? Yende mana kandindre djele suala linu, ze mbwana zinu, ze mbwana zanyu zinu, kazina henda, inde mana na mlawani, ngatsukido mwambiyani, inde mana na tawa. Inga mtsudjuwa mniroho wale mdo amba ndrabo, mdo amba ndrabo, no kamtsi wandru wa kweli. Kamtsi pvanu mfanye ndrongo za kweli. Inde mana mimi na mlawani. Ngwano, ndapvo kaya ngapvo des infiltrés Marseille ngwa wendji yapvo. No kamtsuzidjuwa, bo swabahu. Ha? C'est dommage. Na pvala izo mwakafanya djana, izo djana mwaka pvala mwakarongowa, hata kamdjatimu même pas 20 personnes. Eyo wandru wa Marseille wadungo ukarimwa ze manif wakanda, kwadjadja. Sha wala ndo wadzadze watru watsoka pvala basi. Sha kapvadjadja wandru djana wadja wahumila bo swabahu. Kwano, ngodjo wona maudu, sodjo dodo mahakama, kuna wona mradje, mndru wahe daula ya mapvadjani yadja himiliye. Izo ne zatsoka nihundra. Uka izo naka harumwa zo mahakama, tsiko mahakama trois fois. Ndjawona mndru wahe daula ya ndrabo yadja nimila hata. Bade ntsu, ila nde, bade mahakama ya pvili. Ndapvo naona Hadji Mbae Swalihi, yadunga yena miya hadja basi. Sha rangu yapvo, hayinisane ndo mahakama. Napvo mi mpara nyontsi piya. Mi fanya hata message tsamba pvanu kaya, sabu ngamwendo mahakama maudu. Bahi kapvatsi mdzima yanipara ubo hasa, bo négociateur, yapvo mahakama yapvo dje maudu, yapvo ngadjo kapvira ndro, yapvo parisa avocat, yapvo kudja parisa avocat, yapvo ngwendo dje, yapvo ngodjo kenda sangapvi maudu, yapvo ridje dungane si nawe, yapvo ripara wandru ridje. Kapvadja paro mndru. Kapvatsi. Na pvele la mbwana, ntsoka, ila mbwana tsoka uneso kaya ngami nda mamiche basi. Nda mamiche. Sha pvapvana walawa, négociateur we traître, négociateur urilawa, négociateur we mndru wa Azali, négociateur we tsi mwema, hayi. Sha pvala mi ndja kamina nyi. Pvala mi ndja kamina nyi. Ngwano, tsiko mahakama ya pvili tsena bo swabahu, entsu na paro towe shononde, pvala funge likoli ila, na djana rengwa, tsidja tsirengwa na tsikatwa message sha tsirengwa, na pvo ika en direct, e polisi wadja wanirenge, tati zambe polisi tsa warungu wadjao. Wadja wanirenge, tsende tsilala, en garde à vue. Tsende tsilala, mwasi en garde à vue. Ngwano, na pvo tsizamba, tsizifanya, waka hudja, ilende sa pvaka raka harumwa Covid-19. Covid-19. Ngono, wadja wanirenge bari ndjakana tu ze papier, ndjakana ila lettre, ila de ila amri unese kaya ngamina ruhusa nrowohe, ndjakana izo, wangabili pvala, waprofite pvala, wambo kaya pvanu ngarurengawo, wanipveha, wanambia ndro pvanu, ye likoli ya kapvala, waporte plainte, bari uparo towa shononde yapvo, ila ntsu na paro towa shononde, ndola, de ntsu ila, harimwa mdji mtukufu wa Seleani ya Mahame, e mwanamme yaparo tulwa shononde pvo maharibi. Bahi ntsu ya pvili ntsu towa shononde tsikaonesa, heli e mwanamme yakate shononde e mwananya, harimwa mdji mtukufu wa Seleani. Bahi nde ntsu yo uye période iyo. Bahi tsipvehwa iho, en garde à vue au commissariat, tsinde tsilala iho. Kapvatsi mndru yazidjuwa hata, hata, hata. Na pvo tsisa, na pvo waniono pvo nakarengwa, waniono, wotsi wandru wapare, ye mdrumshe wahangu, hau mdru mwandzani wangu, wadjuwe pvala négociateur, rone polisi, wadja wamrenge en direct, ye pvala dje, yapvo e shooting yodje, yapvo wamwishililia, yapvo wapveho polisi, kapvatsi. Sha tsitolwa besele ka 14 heures, tsitolwa, tsifanya mna message yapvo, tsizamba pvanu tsika en garde à vue, rangu djana masihu, ngwano. Kapvatsi mndru yatsoka na ruhusa, yatsoka unifikiri hata, kapvatsi mndru yatsoka hata, wallahi no mswafu bwa Komori. Wallahi na Mnyezi Mungu. Halafu leo, ngatso dori djele suala lini leo, wade djuwa na boka négociateur wa traître, saburi lawa, hayi, sha pvala mi ndja kamina nyi. Na izo alama eno sawo, zinu alama eno tsoka pvala ntsoka dama michi. Izo alama eno sawo mwana maswaba hukaya, pvanu si wa Komori sisi ma solidaire, si karandzana, si karandzana no kapvadzima. Sha hena mndru nde zahahe. Pvanu si hama, one, hama si wa Farantsa. Uka, un Français, chacun sa vie. Yako hahe, yangaloni wana he basi, un Français. Iyo nde hela hatru, pvanu si kabidi rudwa parwa, on est des Français pvatru. Sisi wa Komori, sha si wa Farantsa. Esa shi sisi ma solidaire, bo swabaho. Ngwano, kutsowana apvo wasa, wasi ha Komori ni mabedja. Pvala, Fahara ndo amba nganyi 300 personnes, e mdja 300 personnes, mka watsanu basi. Ye solidarité ngo dahu bo swabaho. Ngodjo na tobuhe matso wanu ndo mwanama swabaho, ngodjo na tobuhe matso sha raha. Apvo raha. Ha, hutsowana ye message Barufu yatowa juzi, uka hesa helewa, uka pvanu si wa Komori si wandru ndrabo, uka tsanyi msi Komori nyontsi pia, ha, msi Komori kamtsufanya mba ndrongo yo, ha, na pvo mka hunu mbabuha ngadjo manifeste na rimanifeste, mdwe na rimazi manifu tous les dimanches, msi Komori, wa Barufu ndiyatsozamba. Yapvo izo alama ino sawo kaya, sisi ma solidaire si wa Komori. Izo nde za kweli. Izo nde za kweli. Ha? Baka motsi kandze nipvira harumwa message inu, noneso kaya. Bientôt, ngapvo wandru watsanu wadjo arrêtéwa Marseille, wadjo enda waishiliwa ha maswabahu. Bientôt, nde ze ntsu zidjao. E affaire inu kayina ulala, e affaire inu ngedjo enda loin, ngapvo, ngwadjo enda towa mahakama. Tsizamba Muhammad Saidi hazamba ndro pvanu, harumwa message inu Muhammad Saidi, uka pvanu kazidjahisa pvanu. Muhammad Saidi tso hata, hende heshiliwa pvaho mahakama, hazamba, mi tsika heshiliwa pvaho. Uka hazamba ndro kaya, ngaridjo rudi, ye affaire inu kayina ulala pvanu, ngaridjo enda towa mahakama. Yapvo namdjuwe ka ye affaire inu ngiyo ndziro, bo swabaho. Ye affaire inu ngiyo ndziro, c'est dommage. Na si ngaritso djo zamba kaya, nous, on soutient, cette fois-ci, on soutient le gouvernement français, on soutient le ministre de l'Intérieur, Gérald Darmanin. Gérald Darmanin. Uka, hunu Farantsa ngamdjuo ka ngapvo sharia sharoha. Uka yena mndru étranger hulo hunu Farantsa. Hapvo ka ngena e nationalité française. Ngufanyo hila. Ngufanyo ndrongo za terroriste. Ha? Ngufanyo ndrongo za menace hunu. Ye mndru ngudjo arrêtéwa, yapvehwa, yarengwa e nationalité française, yarudi tsena yapvehwa hwao. Wo Darmanin ndo watoto sharia isho. Ngono, ka Farantsa, hau kena, kane nationalité française, hau kane e séjour, hau ka kutsina hindru, sha heni sodjo fanya hila harimwa entsi inu. Hufanya hila. Ngono, hufanya ndrongo za terrorisme. Hufanya ndrongo za menace. Warêtewa, ngodjo pvehwa harimwa entsi walaya. Yapvo izo bo swabahu, izo kamtsuona. Parce que idjo kiri bo swabahu, tsambe idjo kiri, idjo kiri. Ndjamba pvo ngo we ngodjo pvehwa bari sa wafishwa ka ngawe un homme dangereux. Non, non. Sha idjo kiri, c'est possible. Upvehwa Komori, bo swabahu. Izo kamtsuona ze danger izo. Uka ngamtsuo djimete en danger, ndanyi wanyu wanyu. Bure, bure. Hama fitsi nda pvale président wahe daula mafitsi. Na mkeyi ho Farantsa mlo babuha, mwamba ze bwabwabwa, ha? She dunia kamili ngwaona wentsi inu heli yendao. Wende président wahe daula ndo hambo, bo Wakomori. Na mrentso walo harimwa ze réseaux sociaux, wadabo mnyanya, wende président wahe daula ndo hambo. Na pvo kadjamba ndrabo. Bayi bo swabahu, kutawa mafitsi mwanama mtukufu. Watawa mafitsi. Un jeune comme toi. Udjuwe lantsi maesha yahaho, bo swabahu. Bwana, bo wandzo walone zankili, wakantsi muhao. Tsidjo renge, urenge risque yahaho bure bure bo swabaha, mwanama mtukufu. Bo swabaha Asumani, ndawe na, ha? Ndawe nde mwanama Sultan Abdillahi. Wana, ngarindjiao harimwa dernier message. Watukufu, tsi zamba ngamdjo ndjia. Cette fois-ci, ntsu heza ledji. Ntsu deya. Enfin, ngarideyao, ntsozo ngarideyao, sha ntsu heza ledji ngamwendo hambapvi, hambapvi. Ntsino siu, ntsino siu. Sha tsi zamba kaya, nyi wandzani wangu pvanu pvasi, ndo wandzani wangu, ne mafani wahangu, no wandru ko wonandza, no wandru ko nitukuza haku pvanu. Namrohe, namrohe watukufu. Harumwa shazi nakamba pvanu pvasi, hama nde video ya juzi. Namrohe pvanu pvanu ntsuandza mwishiye, e makaulu ndjo kamba pvanu. Ntsuandza mwishiye watukufu. Namtso couper pvanu, namcouper, namtso renga zila, basi mwenzani, watukufu. Bwana. Mwono ndo kaya ye mtsovu adabu usiku wa djana. Wayi mwandza hila. Wayi mwandza kufuru. Wayi ndungo mpara ye mfu. Wayi mtsovu adabu. Wayi daba. Hatowa message usiku wa djana kanidjibu. Anu mi tsikado fikiri ukaya yapvo yalola, yahundra mdrumshe, yapvo yanikiwa mdrumshe. Tsikado amba pvo. Apvo lona pvandza lindji, ngasina rangu le 8 juillet, yatsundja harimwa ze réseaux sociaux, tsikado amba ukaya ndizo na baba anu kaya, bisa pvanu pvasa isa ndja nkili. Bisa pvasa isa buhe matso hadjuwa ka pvanu ze réseaux sociaux zinu, zinikaza pvahanu. Pvanu ze réseaux sociaux zinu, ndize zatsonga na honda ta lo cadavre. Kwano, tsikado fikiri ka harimwa e période iyo, rangu e période iyo, yapvo aka en négociation, yahundra mdrumshe, ndapvo ka, apvo sa buhe matso, esa ndja nkili, esa helewa, ukaya, tsikafanya nayi, yapvo nakado deya ze famille za wandru, yapvo nakado deya wana Komori, yapvo nakado deya négociateur, tsikado fikiri kapvo helewa. Tsikado fikiri apvo ka, tso yapvo, ndizo nahamba apvo esa yalola. Yapvo basi. Apvo kana udo dja harimwa ze réseaux. Hawa pvo ka ngudjo pvanu, ngudjo amba ndrongoo zidjo kana maana. Sha kana dungiya ye système ila wiyo yakaniyo yado dja pvanu yedeya, yedo ze famille zahatru, yedo wadzadze wahatru, yedo wadjomba hatru. Halafu mi tsishangaa usiku wa djana. Ukana mwono ndo kaya e video natowa juzi. Ndjandje famille yahahe, yantsi djudo hamba. Ndjandje famille yahahe hata, ndjandjiya. Ndjandjiya. Sha ntsodo concentré harimwa ye kaye daba, ye pifu, ha, ye pédé, ha, ye tsi mwema. Ndaye basi, ndjandje famille yahahe. Sha tsivumbuwa ye mdrumshe wahahe, tsimvumbuwa. Kaye tsi mwema. Ngono. Sha ndjandje famille yahahe. Sha hundre kilo usiku wa djana, hamba ri ngunidjibu, handje famille yahangu, comme d'habitude, yo tsikado handani. Ukaya nisa ndjibu wowo, kana ndjibu mimi, pvanu yeka djibu mimi. Yeka amba ezembi zahangu. Yeka amba zembi zahangu, yeka amba izo ndrongoo fanya. Kobese katsuhundra ndrongoo ya hamba harimwa mimi, katsuhundra. Sha yandjiye le daho lo hatru, yambe izo yandzao. Izo ndizo hatru amba djana. Hata ne hambo kaya haniparisa Châtelet. Pvanu izo kweli usiku wa djana rona na Châtelet mi naye. Tsikenda hazini 13 heures. Tsipviri Châtelet lika midi. Midi, midi bese lika midi. Précisément tsikarenge ya midi, midi 23. Midi 23, RER A yendao Val de Fontenay. Nganiheo tsika harimwa ye B, nganiho pvo djuyu. Tsiparisa shime djuwa he mwandzani wangu, kami mstehi. Kami mstehi ndo ndrongoo. Ngono, kami mstehi ndo ndrongoo. Atwifu Marshal, tsimparisa pvala, hata nadjo mwona, ntsabahi. Tsimlaluya pvala, tsimrenge ndo mwanama mtukufu, ça va, salama. Bahapvo nahima mi naye, tsondo angalia à droite pvanu, tsiono, ntsiba kufuru, hahimida ne mdrumshe wa Atwifu Marshal. Bahapvo nahima ni hadiso pvala. Tsandiso fikiri kaya ngani, apvo ni ndjo, kwandjo kaya sa ndjo bouger pvala, ngandjo ka Atwifu ngudjo nizingara. Donc, nifanye système. Nipveze nimgabidi pvala nimreme, sha tsi pvala ntso mwana handiso rongowa. Ah, ngodjo fumbwe mdrumshe wahangu, ngodjo ona ba ngodjo fumbwe mdrumshe wahangu. Izo ndizo nambiao, ngodjo ona ba ngodjo fumbwe mdrumshe wahangu. Tsilo pvala nipveze ni, ndizo nambao, kwandjo ka Atwifu ngudjo nizingara. Tsondo pvala nimdjiye Atwifu anigabili pvala Atwifu. Atwifu Marshal. Basa, négociateur ziya. Négociateur, s'il te plaît, arrête. Arrête, arrête. Négociateur, arrête. Mrentsi, mrentsi. Pvaha, hadunga ne mdrumshe wa Atwifu, wandiso ndo zao, hama ise ngwendo zao hula, wandiso enda zao. Pvangu tsambo kaya hima, tsambo batwi. Unishililiye. Nihime pvanu. Ngwadjali atso isi muno pvanu. Nidjexplique mi naye. Wano, nahime pvanu, riwane mi naye, riwane djo shili mwananya, zihise pvanu, apvo bahi, zihise pvanu ba Atwifu. Wano, sha ndizo nahamba, hadunge ne mdrumshe wa Atwifu, wandiso enda zao. Na pvala mi tsika pressé, hama ndizo yamba pvanu ka tsisarwa tsirenge métro, tsika pressé pvanu kandza nirenge ye RER A, yendo Varto Fontenay, parce que ndjakandza nende retard, tsikalisa 13 heures, ika midi 23, ndjakandza nende retard hazini hangu. Ndjakandza. Ah, mi nde mba hazi. Ah, oui. Bwano, tsisarwa pvala, tsamba tu nitshile ba ye train tsiyo nge hima yapvo, mbeze narenge ba yo nde ya 23. Ba nendo Varto Fontenay, narenge ye E, narenge ye E yapvo, nende hunu ndungo fanya hunu Villiers-sur-Marne. Ngamdjo ka mi fanya hunu, hazi hunu Villiers. Ngamdjo wontsu na kaunika rendez-vous. E mwanama mtukufu, Marseille yapvo, Tsiramu, Villiers, tsika pvandza ndje Villiers. Sha tsu hadjamba ndrabo yapvo, uka ari tsika mhara, ari tsika mhundra, tsisarwa mbio tsenzangu. Ngamumdjuwa uka harimwa ndrabo kapvatsi udjo mshinda. Sha tsizambo kaya, ndjaparo ndje famiyi yaho. Ngani monesoni preuve tseni watukufu. Mwone, ukaya, e famiyi yahe tside ya 2021, début 2021. Hata na djode ya tsizamba, ntsodjuwa ntswabiri tsitsaha swamaha. Yo tsi de heli. Esa mimi, tsizamba mi kadondja ze famiyi, mi kandja famiyi. Ngono, sha tsitsaha ze swamaha harimwa e famiyi yaha. Ye video tsa inu, yo nde video nakatsaha ze swamaha tsa inu pvanu. Ngantswe tia inu 2021. 2021. Bahi rangu yapvo ndjaparo ndje famiyi yahe hata, ndjaparo. Tsa inu. Ngantswe tamba pvo mwishiye, mtsu wa ma négociateur wena ndrabo, na mwishiye tsa. Tsa iyo yapvo. Na mwishiye watukufu. Tsa iyo. Tsa iyo. Na mwishiye mbapvi ntiti yapvo, mbapvi ntiti, iyo 2000. Voilà, na mwishiye yapvo. Swamaha ya pvili. Ngamtsaho swamaha ndizo namba juzi tsena harumwa le daho lo hatru. Bala, yo tsi katsa da, nrido redjei tsena basi. Ah, yo nde daho lo hatru tsena katsa swamaha, yo nde tsiyo wiyo wiyo daho lo hatru, hema kaluna kahamba. Sha nandzo mwishiye, heli nakamba de daho la Bendjaye, mwishiye ndo. Ka pvanu. Donc, dana watukufu. Na mwishiye mbapvi ntiti. Watukufu. E sujet ya handani tsimwambia nukaya, ngamtsaho ze swamaha, juzi pvanu tsitsaha ze swamaha. Zahe le daho, le daho tukufu, la huna Bendjaye, tsitsaha ze swamaha. Wontsi pia, heni mndru membre wahe famiyi wa Bendjaye, tsimtsaha swamaha, na tsena tsimtsaha swamaha ba ngwadjo ka mimi négociateur, intsi de la hangu. Ah, intsi de la hangu. Sha ngamdjo uka juzi, juzi kweli, c'est de trop, j'avoue, tsido zamba j'avoue, c'est de trop, hein, tsiroha mbapvi, harumwa e sujet hangu. Donc, apvanu ntsoni tsahe swamaha. Le daho tukufu. La hula Bendjaye, nwatsahe swamaha kamili, hakada pvili mi zambe pvanu, ka nyontsi pia, ngani mtsani swamaha. Yo nde swamaha ne mi. Basi, voilà. Swamaha ya pvili. Pvanu ngamdjo kaya, pvane swamaha inu video mbili nazifanya, pvane yambo ka inu kada pvili ntsaho swamaha, video mbili nazifanya, nakatsaha swamaha. Bahi rangu yapvo, ndjaparo ndjo hao, ndjaparo vumbwa mdzadze hahe, mbaba hahe, shemedji wahe, ndjaparo. Ndjaparo, wallahi na Mnyezi ndjaparo hata. Mi tso mdjiya yeye ze kufuru ya zamba ubasi. Sha yeye, heni sa djo hapvana, hama ndizo yamba djana heya, hata djo heya, pvanu ngamdjibu négociateur, ba ngutsodo da mdzadze hangu. Eba tsi da mdzadze hondi. Rangu juzi hata, rangu 2021 zinu, tsi da mdzadze hondi. Non, non, sérieusement. Na pvo izo ndizo tsikudo profiter, yapvo heni sa ya heya, il faut profiter. Mdzadze hangu ngudo deziwa. Mdzadze hangu ngudo deziwa. Yapvo andzo aprofiter yade mdzadze hangu, yade hatru. Na izo akabila pvasa, izo akabidi wa mrongoza pvasa, ndiho yalola, yaziye dingosi. Sha izo tsi ndizo nandzo nindjibu leo. Leo tsizamba ngandzo nindjibu e famiyi yahahe, siku wa leo. Eka, parce que tsizamba, shefu ba shangu tsidjaya. Tsina ukubali tsudo dja pvanu heni siku, yadondje famiyi yahangu. Yo kena kiri. Tsizamba mi ngandrongo hamba hapvi ntsu wa zaledji, ngamwona ntsu wa zaledji hata hata. Wano, uka, nandzo nimwambiye ndro kaya, harumwa e malaho ya Mbeni, de ze kabila, de malaho mahuu ya Mbeni, de ze kabila, yapvo watrende, ngadjo kaka tsu wahanda wa pvili, de le daho wakauli, wakadwa livumbwa na idjana, do Mitsongomani. Da sisi rapvoha iho, sisi wa Sandukuni ripvoha Mitsongomani. Ilo nde kakalitsi la pvili nde la handa, harumwa mdji wa Mbeni. Le daho yavumbulwa de makabila nkuyu, Mbeni. Hama de le daho lo Miyo. O Miyo nde malaho mahuu ya Mbeni. De ze kabila nkuu. Hama de le daho la Nahise. La Nahise. Wanu, izo nde ze kabila nkuu za Mbeni. Sha le daho lahanyu la pva Maka, udungo djaziza le daho lo Maka. Ndapvi lo djuwa le daho ilo. Elo daho, ngarandzo ridjuwe, surtout la si wa Mbeni. Karidja paro sha le daho ilo la Maka. Elo ndalipvi ilo bo Naswira Ndrabo. Le daho la Maka. No le daho ilo, djuza pvo laka djulwa mbapvi mbapvi ntiti. Ndapvo ke mwanama Abdurazaki. Ne mwanama Zainudini. Wende walola iho, iyo nde mana le daho ilo lavumbulwa mbapvi djuzi pvanu. Sha le daho lo Maka, ilo laka lidjulwa hata harumwa mdji wa Mbeni. Na mi ngani ushukuriyo, hapvo usiku wa djana, watsodjuha wamboka, watsotukuza le daho lo sandukuni ka, linde le daho ka watsologo mdji wa Mbeni wo zingara. Le daho lo Mitsongomani, warenge le daho la, warenge wo mdji wa Mbeni wo zingara, ngwafanyo zo wandzao. Embapvi yo, mi tsushukuriya, parce que oneso kaya, kudjamba ndrabo kaya pvo, huriheza hadju yuka sinde le daho kula la Mbeni, ndo Mitsongomani. Apvo mi ngani ushukuriyo. Sha nandzu nuhambiye, ye le daho lo miyo, ayi le daho la Maka linda li. Mi tsamba ngandrongo hamwe mwe urangu, rimweleze ndro. Yarentsi ba kuna dja, pvanu ngodjo djo damba watso wa Mbeni pvanu udo wamba ndrabo. Sha pvanu si wa Mbeni ngaridjuwao, ngarudjuwao ze ndrabo zahawo. So ngaridjuwao. Bo mshenzi. Ha? Ngarandzo nuhambiye ndro kaya, ukantsi uda mdjomba hangu ndro ndro ndro, na pvo ngodjo ka mdjomba hangu apvo yawona, hamba ho harimwa métro, ahambiya ndro kaya, epvanu ngodo de famiyi yangu za barindrini, ngodo rida za barindrini. Baada pvo kadjodeya, bo Naswira Ndra, apvo mdjomba hangu kadjodeya, eka hambiya ndro kaya, apvo ngodo rida za barindrini, no? Yapvo kadjodeya. Yapvo tsi bezo hadja no uprofite, ukantsi umdeya. No ngaridjuwa ka, owadjomba haho, kapvatsi, wadjomba haho ngaridjuwa wosi wa Mbeni ndro ndro ndro. Wadjomba haho ze kufuru wazifanya no mdji wa Mbeni. Ka mdjomba haho, behelo wamba ka mdjomba hangu halola nayi, mdjomba hangu aka hunu, henda fanya handa Komori, sha hwamba halola nayi. Enga pvo mdru yalola nayi hama mdjomba haho, Ali Twaibu. Ali Twaibu mdru yaka hunu Farantsa. Waka hunu Farantsa, hasi Komori, hakenda uze shunga. Na pvo zunga izo zo hanyu, izo tsi zo hanyu. Yao tsi de mauni yo hanyu. We mbaba yalola mdzadze haho yabale zunga izo yadja iho, sha izo tsi za hanyu. Mdjomba haho Ali Twaibu yaka hunu Farantsa, yakafanya hazi hunu Farantsa, yakaundra mapesa. Hasubutu enda renge shunga sho, shitso shahahe. Yende manya, ha? Shitso shahahe. Harenga huzuni afanye yada. Yapvo izo ngodjo ka djo nambiye. No mdjomba hangu tsi zamba hatsodjifanya yada. Mdjomba hangu kadjauza shunga. Bo shonga, kadjauza. No mdjomba haho haka hunu enda hakauze shunga, no yalole. Harimwa washamfu, harimwa mdji wa Mbeni, ngaridjuwa uka, harimwa mdji wa Mbeni, kapvatsi wandru wa mzidiyani, yewe, wewe wawe, ndawe na mdjomba haho Ali Twaibu. E ngoshole mze yado warenga, yado mrengani. Ngoshole ye mze, ye Mngu na mrehemu mze uwo, yado mfirani, nyo waili, hatsodo mfirani, ndawe na ye mze uwo. Izo nde za kweli bo Wakomori, tsi zamba ni djaba, ntsina haba mba ndrabo. Ntsina haba hata. Karina haba ndrabo pvanu, izo nde, na mtsopara, watukufu. Ngamdjo subutu nilapve nu mswafu pvanu. Na mtsopara, hena mdru Mbeni. Mtsipare mna motro yazalwa juzi. Na mtsopara mdru mduhazi, ambe pvale makaulu négociateur yambao concerné famille hezila kweli. Izo nde za kweli. Ali Twaibu ndaye naye watsodo firwa. Watsodo firwa ndo waili. Wo mdjomba hahe naye watsodo firwa ni mdru mdzima wo mdru mbaba. Mdru mbaba wo hafu Mwenyezi Mungu na mrehemu. Nezo ngarizidjuwao. Bo kuna udjuwa mbo kaya, kuna ushindo parise, kuna hudjo unambiye ni négociateur. Ka mi mna haramu. Wa Mbeni ngwadjuwao mbaba hangu, ka mbaba hangu Mngu na mrehemu, ise nsilamu. Izo ngarizidjuwao. Bwana, izo ngarizidjuwao. Bwana, izo ngarizidjuwao bo shonga. Kapvatsi wandru nayi, wandru wani hau nayi harimwa mdji wa Mbeni. Hama ndeli daho hanyu. Utsone shimedji waho Shimadi, Shimadi makati yanu ye mvinyo yenu, wonde mwana shi waho, ye mvinyo yenu Mbeni yapvo. Wandru ngwa tabihao. Nezo nde za kweli. Bwana, e mwana shi waho Shimadi ye mvinyo. Ndjadjo hamba ta Muhamadi Djaye mdjomba haho. Mdjomba haho tsena Muhamadi Djaye, nde mwana, ayi nde mhuu waho. Muhamadi Djaye, wo nde mhuu waho. Kwatsu paro mdeya, heya pvo yambo kaya urentse malapvizo. Bahi Muhamadi Djaye, hatsondisona mvinyo Mbeni, hata dja hunu kutso, hatsodinge mvinyo. Yapvo tsauhe, mwanashe waho Shimadi, yalo Komori Mbeni, ye mvinyo, ha? E mwananyaho ye muhu waho, Muhamadi Djaye, Muhadi Djaye, ye mvinyo atsoandisa Komori tso adja, ngutsodunga hunu, wewe, kudjarantsi ye mvinyo, izo ngarizidjuwao. Ngono, isawa waka reni, ye mvinyo atsoka donwa iho. Ha? Hata wahenda wata wadohelwa. Zo ngarizidjuwao, wadohelwa ni mdru, Mndzuwani iho tsena. Ngono, husi hunu tsena, we mvinyo kudjerantsi. Na pvo nge mbisha ukaba ne mvinyo dungo huna, indi adjaka, ya tentsemwa, yenda tentsemwa zere zahaho ulo mwade. Nde mvinyo yinu, no ngedjo ukaza pvahanu. Na mi tsuna ba dommage famille yinu, yapvo waka urenga, shonga madawe, mna mvinyo madawe, worenge, wonike mwana hawo. Yinu erreur wafanya, erreur swafi. Parce que kwatsudjuwa, izo wadjoka walinda maudu. Uke mdru wa yini ngutsudjuwa hima maudu, yakentsi ya opone hantsi, izo kwatsudjuwa. Kwano, izo kwatsudjuwa, na izo ledjo hudja. Izo ledjo dja maudu, ze kufura djo zifanywa dahoni hunu. Izo ledjo hudja. Kwano, zo ndidjo hudja. Ha? Yapvo tsikandza none sokaya. Uhatru kuna wona mdru, utshamfunuka utsi, utsova adabu unu, ze ntsavu zinu, zo kazitsi. Kwano, zo kazitsi. Na izo, iyo nde aswili yahanyu mvinyo, nyontsi mvinyo. Buna aswira ndrabo. Nitsudo hamba, apvo nitsudjuwa pvane famille wakahurenga za barindri ni. Ha? Ngandzo nwasheleze tsena ka mdjomba haho, ha? Ali Twaibu, mdjomba haho, wende mdru wa handani harimwa mdji wa Mbeni, yatrilwa harimwa djanaza. Ngono. Handri halapvwa, hatrilwa harimwa djanaza, hazungusiwa no mdji wa Mbeni. Izo kazidjaparo renda harimwa mdji wa Mbeni. Izo kazidjaparo renda harimwa mdji wa Mbeni. Mdru yatrilwa harimwa djanaza, djanaza, djanaza. Kazidjaparo renda, c'est la première fois. Yazungusiwa no mdji wa Mbeni, mdjomba haho. Izo kuna udja pvanu zihani, izo ze tarehi izo, izo nguzo yapvo zandziwa harimwa mdji wa Mbeni. Uke mdru harimwa gungu handani hunu Mbeni, ye mdru harimwa gungu handani, yatrilwa harimwa djanaza, mdjomba hahe. Izo batukufu, izo source za kweli, na mtsopara, na mparo wa Mbeni, ngwadjo mwambiani. Izo kana djahane pvanu, yatsi djahana. Ha? Mbaba hahe Djaye, henda renge bwidzi hama ndaye, ye paro Asumani bwidzi. Henda lola iho. Yapvo ba mbaba hahe bada ka bwidzi. Hoka hata wandru wa Mbeni ngwatumoka ye mana ya Mngu na rehemu mze uwo, Mnyezi Mngu yamlaze pvanu pvema. Hapvanu, Mnyezi Mngu yamlaze pvanu pvema. Ngetumkawo hoka hofiya hahe, hofiya hahe. Hele bwidzi, ho widzi yakanuwo. Izo nde za kweli batukufu. Ho widzi yakanuwo, ye mze uwo. Ba henda renge Asumani, ukasi mpara Asumani bwidzi uwo, mbaba uwo, hadja lolo hawo, yapvo tsi wo henda renge bwidzi, mbaba hahe, mbaba Djaye, mze Djaye, mbaba hahe, henda renge bwidzi hama ndaye, hadja lolo udahoni iho. Yapvo ilo daho la wedzi, ilo daho la wedzi, daho la wedzi, daho la mvinyo, ha? Daho lotsova adabu, daho hata kalitsudjula harimwa mdji wa mtsudjua leo daho, na hata ntsudjua leo daho la ndahupvi, hari la Maka, ena mtsudjua mwende Maka. Na mwende Maka, Arabie Saoudite. Ntsudjua leo, hata leo, daho la ndahupvi Maka, ntsudjua. Ilo hata mira juzi pvanu mwana nasha le daho ilo, Maka. Tsizamba, emana mdjulwa wo mbapvi, mvumlwa wo mbapvi, ndapvo kaya, mwanama Abdourazak. Ha? Nane mwanama Zainudini. Zainudini wo mwana mdjomba hangu, yadja lola iho, yende mana mwavumbula mbapvi, mvumbula wo mbapvi, sha mkadjula nido. Na mtsizamba nganu tukuzo ndro, yapvo watso kantsi watukuza le daho lo Mitsongomani Mbeni. Yapvo lazima nupveshe marahaba. Yapvo mbo kaya sinde razinga ro mdji wa Mbeni. Apvo nano, apvo nushukuriyo. Ba tsi habe mbapvi iyo, apvo wa reconnaisse ka le daho la hatru lo, ilo nde le daho kula Mbeni. Apvo nushukuriyo. Sha nandzo mbo le daho lo hanyu lo karitsulidjua. Kapvatsi mdru, karitsulidjua si wa Mbeni. Esa karitsudjua mfanyadje. Mdjomba haho ende hata yahuze shiunga nende dahoni. Na pvado ka hunu Farantsa. Yo aibu. Bo shonga. Ngwana hata mi ntsudeya, ngwana, on, ngami makini. Sha nlo nosiu hata, négociateur, badi ngo nosiu, ntsi nosiu hata. Ngami makini. Ngami makini, ngami tranquille, izo nambo pvanu. Izo, ngoni heli ndrongo wawo. Ntsu heza ledji haku hata, ngantsu ambe vérité za kweli. Izo kuna wana zinu nambo pvanu. Ngwano. Pvanu lele mantsi zamba kaya mana ndjo famille haho, il faut stop ndje famille hangu, parce que nditso dofanya pvaha. Wendji ngaridjo ndji. Na pvo ngodjo tsonga te famille yahe mdrumshe waho ido vumbula harumwa ze réseaux sociaux. Parce que mi tsi ndo ndo vumbua. Tsi ndami, idjo kiri nindjiye, sha ngapvo wandru wendji wadjo do ndjiya. Et tout ça, ça sera ta faute. Izo, ça sera ta faute. Na pvanu djo ko dahoni walola ngapvo wandru watsuka handze ndola inu. Watsuka yandze, iha wadjuwa ze kufuru zahaho. Sha ngapvo waka waikubali. Kwano, ngarandzo nitre message tsa inu, rapidement. Nirangoze shababi, mtsovu adabu. Yala hodahoni yalola. Yanere message ilo pvo tasi yani menace. Nimwambie ndo ka mimi négociateur mi ka menace, wantsudjo hambia. Uka mne djana yakani menace, ntsudjuwa pvala eparwa bese Abudu wa Wabidina, ntsudjuwa pvala bese de Abudu wa Wabidina, ntsudjuwa. Ka bese motwani mweshelesa akado tulwa zikushwa neshele wandro. Yanire message vocal pvo tasi yani menace ka, yeni parisa ngudjo niuwa. Ah, bari tsivumbwe mwanamshe wahawo. Yeni parisa ngudjo niuwa. Ah, ukaya, mi ntsina problème, ngamdjo enda prison, endo hambo, ngamdjo huuwa, wevumbwe uhatru, baada pvo kakudja rongoza, kamdjo rongoza le daba linu. Ah, ye mtsovu adabu woyi, yarentso da ze famille zahatru, pvanu na mtsodo, on, namwambia ndo nda mimi, sha tsi ndo da ze famille zahatru. Isa pvanu pvasa kangu, hadja pvanu ngurongowo, owendji, ngwadjo do ambo kaya, owa Komori, ngwadjo do ambo ka, epvale famille ndo wampuseo, yadja do deya. Izo ndizo ndo djo do hamba. Kwano, izo mimi hata mimi, ngantsofikiri heli yo kaya, c'est pas possible. C'est pas possible. Ipvanu mdru walola juzi. Ha? Kapvatsi mdru unika conseil ukaya uziye, urentsi ohe malapvizo yanu. Kapvatsi mdru proche nawe, kapvatsi mdru iho walola, yo rongozo ka bo nasurandra. Kurantsi malapvizo yanu. Yo c'est grave. Yo nde mana mbo kayi hena mdru apvasa, udjo, yadjo kantsa do hishiya, ngudjo do aniya ye famille ilo ka, epvanu kamtsurongoze mdru woyi. Pvanu esa waka célibataire ridjo amba, ah, sha pvanu apvasa walola, yapvo ngo ndo wake responsable. Yapvo ngo ndo wake dhwamana. Yapvo ngo ndo warentsi ototo. Yapvo ngo ndo warentsi ze ndrabo. Ngo ndo warentsi otsovu adabu. Ngo ndo warentsi ze hila. Ngo ndo wake tranquille. Ufanye maesha yahaho. Wano, nde une mdrumshe wahaho. Ngwano, sha pvo ka udunge heli inu, baada apvo kudja changer. Apvo kudja changer système wakaniyo. Ha? Tsizamba ngantowa message tsa inu. Woyi mdru ambilwa ari Abudu tsidja Abudu Abidina, nimwambie ndo kaya, mi kamenasewa. Ngwano, na mi ngamwambie ndo kaya, pvanu emana ntsundje famille yahaho, parce que pvanu ndo ndje famille, e famille iho nalola, hado ndjiya, hado ndjiya ye nde wadjomba, o wadjomba wahe mdrumshe wahangu, hado wadeya, ne mbaba wahe mdrumshe wahangu. Yapvo ngamina plaisir nindje famille yahe tsena kanandzo. Sha yo tsi malezi pour l'instant. Yo tsi malezi yahangu. Ha? Pvanu mastehi, yanu mastehi. Ne mastehi nirumo pvanu, nde mwana ma Atwif Marshal. Pvanu zinu, woyi nde mwana ma Atwif Marshal. Yende mastehi kami humnika. Woyi ambilwa Abudu, ari mdru ambilwa Abidina. Yanu mastehi yahe mwana ma Atwif Marshal. Yanu mastehi yahe makoko yo hanyu wayili. Wadoka wo mrani hatru. Mwenyezi Mungu ya warehemu, ya waleza pvanu pvema. Wanu, nde makoko yao, wao ndo wananya wa mdjomba, wa mbaba hanyu. Wa mbaba hahu, bo Abudu. Wanu, wao ndo wandru ka, wao ndo wandru wastahiyo, ndawo. Parce que, wao wandru na kado wawona wakaunandza, e makoko yao, Mwenyezi Mungu na warehemu. Wanu, wao ndo wandru ka mze wahangu Mwenyezi Mungu na mrehemu, Mwenyezi Mungu na mrehemu heli ya kawandza. Wanu, mze wangu mna mrehemu ntsu ya fariki, nde ntsu ya fariki, Mwenyezi Mungu ya mleze pvanu pvema, ba hata wandru wadjo mdziha, pvo masihu, ba he makoko yao, ya iho, dahoni iho, ye mdzima haono rêve ya mze wahangu. Haono rêve ya mze wahangu, mze wahangu hamwambia masuala yao, hamwambia ndrongo yapvo, mirongo yo yapvo. E mirongo yo tsina djani yambe pvanu. E mirongo iyo tsina yamba yapvo, e mirongo yo ngaminiyo rohoni hangu. Ngiyo rohoni hangu, na izo ndrongo ndjema, izo tsi mbi, izo ndrongo ndjema. Iyo message, iyo sorte de message yakahamba, o wana wa mze wangu inse silamu. Bwana, bahe mkoko uwo, yende anikwa ye message iyo. Wallahi na mswahafu. E koko yende akarekonta ohatru, ohatru, yakadjarambi. Ze ndrongo izo nguzo usoni hangu, sha tsi zamba, ketsi mimi ndjo zambe pvanu. Yapvo yende mana ka yende mastehi, ukamini koda honi iho. Nde makoko yawo, Nana mbaba Atwifu, ha, ukani mwesheleo, ndo mbaba hahe, yaka unistehi, yaka unandza, ha, nana Atwifu Marshal mi humstehi. Yo nde maana, nlo makini ka ntsuandza nindje famille yo. Yo nde maana ka ngami makini, ngami tranquille, tsina undje famille. Tsina pvo ka woyi hani menace. Ya, tsina pvo ka hani menace, tsi ndeze menace zinu. Ngani tomba pvira ngumwishiye. Wo ndo Labidina. Namwishe watukufu. Marangu. Ngani tomba pvanu ngizo zindji, ngizo un, deux, trois, quatre, cinq messages. Ngantsotia à peu près de shamba pvi yapvo. Voilà. Wo ndo imwananya. Wo nde famille inu ambilwa ari Abudu, tsidja Abudu ari Abidina. Ukaya ni parisa, ngapvo djo nda kiyama, ngapvo djo lwa yafi. Ngwano, zinu tso kabidi. Parce que moi, des menaces comme ça, j'ai horreur de ça. Uka, j'aime bien. Pvanu mi handza nukuza menace halini. Uka motro woyi, tsi zamba yani djo, nganeshelezo kushe saka dotilo. Uka tsina djo nidjibu mna motro mtiti hama ndoyi. Ngani mlindo reno zadjo kafanya. Ngwano, ngani mlindo. Sha pvo yatsifikiri ukaya, uka mana ntsondje famille yahe ndapvo yanera ze menace zinu. Izo nafikiri ndro, itsa e motro yi katsundjwa hata. Katsundjwa hata, hata, hata. À qui je suis ? Qui est négociateur ? Katsundjwa. Oui, e futu ze natsuka ura e président wahe daula sana ka l'opposition. Natsuka ura les autorités français. Natsuka mhara hata. Tuze mna mwana mtiti neshelezo kushe yaka dotilo. Wende djo dja mbinguni shangazo. Yapvo tsikandzeni mwenese ukaya, yanu mastehi, he mastehi kani niko e mwanama Atwifu Marshal. Inde mana ntsundje famille yahahe. Ngwano, nganto, samba ze vocal ngizo zindji, nganto mbapvi tsena asaya, namwishe mbapvi tsena tsiyo tsena, rapidement. Hasa kibinadamu, bidunu ra salam, shandu ra salam. Nabi na Marshal, shanga msukutu. Voilà. Hasa yewe. Pvanu, urari yao, djo pvanu urari yao. Voilà. Ze message ngizo zindji, tsatsi ngamtsingo ziona. Cinq messages, que des menaces. Que des menaces. Tsi zamba uye ndo Abudu, tsidjo ndo Abudu, tsidja Abidina. Ah, wo hata mi ntsumweshela hata so mna mwana mtiti, adotilwa ku, ani mwesheleza adotilwa kushu. Ze kushu. Ngwano, ntsoka handza. Pvanu ze menace zinu ngantsomba ça me dit rien du tout. Unu, sababu mna mwana mtiti, dja ni mdjibu. Ngwano, sha nandzo nimwambiye mna mwana mtiti wo ukaya. Pvanu djo katsonga ze e famille yahanyu ndo vumbulwa, nde shonga shinu. Yamba pvina mkeswiri. Edjo katsonga ze famille zahanyu ndizo vumbulwa nayi harumwa ze réseaux sociaux, nde shonga shinu. Yapvo na mbeze na rangu apvasa, mumrongoze. Na mumrongoze. En tout cas, tsi ndami. Ah, tsi ndami. Sha na mumrongoze. Ngwano, na mumrongoze. Sha sambu kaya. Tsi zamba na message djano kaya, œil pour œil, œil pour œil, dent pour dent. Hatsoda ndje famille ho na lola, eka nandzo ntsudjo ndjiya. Eka nandzo ngantsodjo ndjiya, katsudjo shila niziyi. Kapvatsudjo shila nifanya mbandrongo hata mbapvi inu hata. Eka nandzo. Sha tsamba, inu chance nkuu, inu chance nkuu, yapvo yandjiya le daho, le daho ka ngani wadjuo, nganidjuwe mwanama Atwifu Marshal, nganidjuwe makoko yahahe, inu tsi zamba, inu chance nkuu ya parise shonga shinu. Inu chance nkuu. Mdru hatsindzo murwa hahe. Ngono. Mdru hatsindzo muri. Inu chance nkuu ya hula. Sha ngaridjo ndo hudja tsena. Ukatsi wambe ukatsi na huparo hulashe, tsina hulashe, mbapvi yo kaswira. Ngono tsidja pvanu ndjode ya hata, tsidje famille yahaho, tsivumba ze tarehi zo hanyu. Sha ngani hwambe ukatsi na hulashe, ngatsudo, tsina hulashe. Yo mbapvi kaswira. Ngaridjo pasana mbapvi hanu, kutu ke kutu. Swa ngaridjo honana hunu Farantsa, hau ronane harumwa le bango la Mbeni, ronane pvale Tsaleni, ho Mbeni, ngaridjo honana mbapvi hanu. Sha djo kaya tsina hulashe hata, ye mbapvi yo kaswira. Ngono, ye mbapvi yo kaswira na tsina kaswira. Ha? Ke kaswiri. Nganu lindo urudi uhema, nganu lindo uhema siku ya leo, urudi undje famille yangu tsena wade. Pvanu pvasa bada ntsimeni mdrumshe hangu. Kutsu ndo ndje ula mdrumshe hangu apvasa. Apvasa pvanga, tsobaki, tsodji concentré na famille hangu. Donc nganu lindo masiku ya leo, undjiye ude leo. Nganu lindo. Tsamba nganu lindo. Udjo wane zero djo hamba tsena. Sha tsina hulashi, yemba pvi tahotsoni haho. Ndami nawe ngamtsunambia, ndami nawe, face en face. Bo shonga. Ha? Bo bwidzi. Bo kaswali. Ha? Bo kafungutumu. Bo bwidzi. Ha? Mdru wahiba ze, ye magandile ho msirini. Kafungutumu, esa wado sa Moroni. Esa wado ka Moroni. Wado enda wo harumwa ye shama shahaho sha miziki. Ha? Wandru wado dunga we nao, hata wado ona we lamba hindru, esa wado enda Moroni we twalia. Apvo kudja do funge tumu, ndjadjo amba juzi. Juzi ye tumu yaka juzi. Wandru wado uona kudja do funga mahala wakaya, bo kafungutumu. Ha? Ngaridjo ka rangu Komori utsondise mvinyo, ye mvinyo kudje rantsi, hudja hudunga hunu, ngawe hunu ngotso hunu toujours. Tsizamba idjo kiri ke mvinyo yinu. Inde ya tsentse mhata wahundra hata ze mbumbu za roha, idjo kiri. Ha? Ngaridjo ka uparo hiba nkabwa, uparo hiba nkabwa ho msirini, huzihibi, nkabwa za wandru, ha? Ngaridjo wondro kaya. Huhibi tsena, huhibi tsena, ha? Ze bafu, nde ze bafu, ndizo nahamba, nde ze bafu, nde ze bafu, zahe shama shahaho, twalantsi, ha? Tsila nde twalantsi, huhibi ze bafu, hundo zuzu, le bavu lahe Tsandraya, ngapvo ndrongoo zindji djuza pvanu. Zindji, zahaho. Sha tsi zamba ridjo do hudja, izo ndzamba ri watukufu. Nganu ulindo uhe pvanu djibu, nganu ulindo. Ngatsike mhara, heyo djibu. Heyo djibu tsena. Non, non, utsambe kutsu djibu, heyo djibu. Nganu ulindo. Izo ndzamba ri watukufu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ngarikazo pvanu, ye message lo entrepreneur, ndizo natsomba pvanu, tsokandza nite message en français. Message adressé à la communauté internationale. À la communauté internationale, qu'il est temps que l'opposition comorienne, wase Komori. L'opposition de la diaspora, l'opposition walo hunu Farantsa, wase Komori. Warentsi ze hila, warentsi hotwalia, wadjo wa déstabiliser yentsi yahatru. Wano, message ya saba tukufu nebe hapvanu. Ndele kafa la djiro suka djana Marseille, horengwa ha Swabahu. Uka bo Swabahu. Sababu, Swabahu, mwanama Swabahu Asumani, buhe matso. Buhe matso bo Swabahu. Ha? Wananyasi wadjoka urengwa ze ntsu zinu watukufu ngamdjo waona. Mtsu ya makano gosa tero na ndrabo. Ngamdjo waona watukufu. Izo nde za kweli. Izo nde za kweli. Izo ndzamba ri watukufu. Merci beaucoup. Vive les Comores. Vive les quatre îles. Vive la République islamique des Comores. Vive la démocratie aux Comores. Vive la liberté aux Comores. Vive le pays de la lune. Vive le pays des îles du parfum. Et vive ye président wahe daula Azali Assoumani. Merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsiduwaza, watukufu tsiduwaza, ngaridjo pvira le suala ilo harimwa siku ndadjina, ndo wade wahe variole de singe. Tsikamba ngamdjo ndamba wakati mbapvi nike mba za conseil. Sha ngaridjo pvira harimwa video ndadjina ba tsirenge wakati windji pvanu. Izo ndzamba ri watukufu. Merci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci.